Dab neeg tu siab tub ntsuag tsov. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg, muam npawg kwv tij neej tsa nej txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no rov qab maj npaj tau ib txoj dab neeg tu siab yuav rov qab coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Xws li txoj no kuj yog ib txoj uas tshwm sim thiab muaj tseeb los puag thaum ub los lawm. Es yog li ntawd hnub no kuj nrhiav nrhiav thiab txeeb txeeb tau lub sij hawm no, es kuj yuav los tham txoj no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog thiab. Tiam sis ua ntej uas peb yuav los mus mloog no, thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv Kham Xais channel thiab. Ua ntej ntawd tag es peb mam li ho sib coj mus mloog seb txoj no ho yuav tu siab thiab yuav muab tau txoj kev lom zem npaum li twg rau peb. Tau ntev los lawm muaj ib tug tub ntsuag uas lub neej txom txom nyem, nyob nrog niam tij thiab tij laug xwb. Vim rau qhov hais tias niam thiab txiv ces twb tuag lawm ntev ntev thiab tuag lawm ntxov ntxov lawm. Nyob rau txheej puag thaum ub uas peb Hmoob yav ntuj qub qab ntawd, mas tseem muaj dab muaj tsov hlob hlob kawg nkaus li. Yog kam kev mus ua noj ua haus ua liaj ua teb tej, ces yuav tsum tau mus kom lig los kom ntxov mas thiaj li mus teb, ces yuav tsum tos lub hnub tawm kom siab mam li mus. Ho los tsev txhob pub lub hnub poob qho ua ntej thaum yus los txog tsev, vim dab tsov hlob hlob kawg nkaus li. Twb vim yog zoo li no, ces thiaj li ua rau muaj me tub ntsoj tub ntsuag thiab ua lub neej los kuj yog hais tias txom txom nyem tsis zoo li txheej niam no. Tub ntsoj tub ntsuag nrog tej kwv tej tij, niam tij tij laug, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm nyob. Yus tsis yog luag tub luag ki, yus tsis yog tus luag yug hauv luag lub xub ntiag tiag tiag, ces luag yeej tsis hlub yus npaum li luag tus uas luag yug kiag. Twb vim yog li no thiaj li muaj tub ntsoj tub ntsuag ntau ntau ua ntu zus thiab lub neej ces yeej tu tu siab kawg. Peb ua tib neeg nyob ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav xav tau lub neej ua ntsuag li. Tiam sis twb vim yog txoj hmoo, lub ntuj qee yus niam yus txiv lawm xwb, es thiaj yuav tau txais txoj kev ua ntsoj ua ntsuag thiab ua lub neej lwj lwj lub siab los los lub kua muag. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog puag thaum ntawd ces tub ntsuag kuj muaj lub npe hu ua Ntxawg no thiab. Tab sis mas niam tij thiab tij laug yeej tsis tshua hu lub npe hu ua Ntxawg no li, lawv tab muab hu ua tub ntsuag li no tas li xwb. Tom qab los thaum tub ntsuag muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 xyoos, tab tom tiav ib tug me nyuam hluas nraug ntawd, ces niam tij thiab tij laug thiaj xa tub ntsuag mus nyob rau puag nram teb xwb. Txawm hais tias tub ntsuag twb loj loj li ntawd lawm los niam tij thiab tij laug yeej tseem tsis tau hlub tub ntsuag li. Muab tub ntsuag cem thiab muab tub ntsuag ntaus kawg nkaus li. Thaum ntawd ces tub ntsuag tu tu siab kawg. Ces tub ntsuag los los lub kua muag tsis txawj tag li thiab los niam tsis pom qab yuav ua li cas. Nyob los txawm muaj ib hnub niam tij thiab tij laug thiaj li tau nrhiav tau ib co neeg ua zog tuaj coob coob vim rau qhov muaj muaj dab muaj muaj tsov kawg li. Ces nyob rau peb Hmoob txheej thaum ub mas yeej txawj sib hlub kawg li thiab, tiam sis tseem tshuav qee yam uas tseem ua rau muaj cov tib neeg tu tu siab kawg. Thaum ntawd peb Hmoob tseem muaj txoj kev sib hlub loj heev li thiab. Neeg zej zog kwv tij neej tsa tseem muaj txoj kev sib pab, sib txhawb nqa. Thaum lub sij hawm ntawd cov kwv tij neej tsa lawv sib tw tuaj mus pab, yim no ua teb tag ces mus pab yim tod ua teb kom tag. Vim mus coob coob li ntawd ces dab tsov thiaj li tsis kam los mus looj koos kov thiab thiaj li tsis kam los mus tom no na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces niam tij thiab tij laug kuj tau coj neeg zej zog coob coob tuaj mus ua teb. Thaum ntawd muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Zaub no, mas yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab cev yiag cev npag txim hlub kawg. Thaum nws tuaj mus pom tub ntsuag uas yog tub ntxawg ces nws txawm nyiam nyiam tub ntxawg tsis txawj tag li. Nws txawm hlub hlub tub ntxawg kawg, ces nws txawm hais mov rau tub ntxawg noj thiab hais lus zoo rau tub ntxawg. Ua teb nws tuaj nrog tub ntxawg ua ua ke, nrog tub ntxawg tham ib hnub ib hnub ua rau tub ntxawg muaj txoj kev lom zem thiab kev kaj siab. Ua li cas nyob los txawm muaj ib hnub ces tub ntxawg thiab tus ntxhais uas Zaub no txawm muaj txoj kev hlub ua ke, tiam sis yeej tsis pub rau niam thiab txiv paub li. Tom qab los ntawd ces niam thiab txiv thiab cov kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zej lub zos no, lawv mam li paub hais tias Tub Ntxawg thiab yog Tub Ntsuag ntawd thiab Zaub, nkawd tau muaj txoj kev hlub ua ke loj heev li. Yuav tsum tau txwv tau txiav xwb, vim rau qhov hais tias Tub Ntsuag lub neej txom txom nyem, tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, niam tij thiab tij laug los twb tsis hlub li. Vim nyob rau thaum ntawd kwv tij neej tsa coob leej coob tus puav leej paub thiab puav leej nkag siab hais tias nyob li ntawd Tub Ntsuag ces yeej tsis muaj leej twg hlub li lawm. Ces yog li no lawv thiaj li tsis kam lawv tus ntxhais ntawd es tuaj mus nrog Tub Ntsuag nyob tas li li ntawd. Thaum zoo li no ces lawv yuav tsum tau muab Tub Ntsuag tua pov tseg lawm xwb, vim rau qhov hais tias lawv txwv thiab lawv cheem tsis tau lawv tus ntxhais. Txawm lawv yuav cheem thiab txwv tau Tub Ntsuag los lawv tus ntxhais yeej tso thiab tseg tsis tau Tub Ntsuag li lawm. Thaum zoo li no ces lawv thiaj yuav tsum tau tuaj muab Tub Ntsuag tua pov tseg xwb. Thaum ntawd ces cov kwv tij uas yog Zaub niam Zaub txiv lawv thiaj li tau nqa ib leeg ib rab hneev taub tuaj rau pem nram teb mas tsuas tshuav Tub Ntsuag tib leeg nyob xwb, ces yuav tuaj mus tua Tub Ntsuag pov tseg xwb xwb li. Thaum lub sij hawm uas Tub Ntsuag paub ua ntej lawm hais tias lawv yuav tuaj tua Tub Ntsuag no, ces Tub Ntsuag thiaj li tau khiav mus rau tom hav zoov lawm, tab sis tsis paub hais tias mus ciaj los yog mus tuag li. Tab sis lawv xoom xaim tej zaum ntshe mus tsov muab tom lawm, vim lawv tau taug qab thiab nrhiav mus ces yeej pom ntshav los li thiab pom hneev tsov loj laig thiab zoo nkaus li tom leej twg rau ntawm thaj chaw ntawd. Ces thaum no lawv thiaj ntaus nqi hais tias Tub Ntsuag ces raug tsov muab tom tuag lawm. Thaum lub sij hawm uas zoo li ntawd, ces tsuas tshuav Zaub tib leeg nyob lawm xwb. Zaub nco nco Tub Ntsuag niaj hnub tuaj mus quaj mus seev rau tej ces kaum vaj kaum tsev, tuaj mus quaj mus seev rau tej ces kaum teb puag pem tej luag teb rau qab teb. Nyob rau txheej thaum ub peb Hmoob txawj txawj kwv txhiaj, txawj tshuab npleej tshuab raj hais lus kho siab. Thaum ntawd ces Zaub tuaj mus hais kwv txhiaj kho siab zim thiab seev yuj yees quaj ib leeg xwb, los niam tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom, vim rau qhov hais tias nws tuaj ib leeg li ntawd, yeej tsis qhia rau leej twg kiag li. Ua cas tom qab dhau los ib lub xyoos ntawd xwb, Zaub kuj txawm yug tau ib tug me nyuam thiab. Thaum uas Zaub muaj me nyuam li ntawd, ces Zaub niam thiab Zaub txiv tej kwv tej tij lawv yeej paub. Ib lub xyoos dhau los ces Zaub thiaj li yug tau ib tug tub me me. Thaum ntawd Zaub tsis paub hais tias xyov yuav ua cas thiaj li zoo, vim rau qhov hais tias Zaub yuav tsum tau muab Zaub tus me nyuam no zais xwb xwb li. Zaub thiaj li txiav txim siab ces muab Zaub tus me nyuam no coj mus rau muaj ob niam txiv uas nyob rau hauv lawv lub zos ntawd tu. Thaum zoo li ntawd ces Zaub pheej tuaj tuaj mus quaj mus seev rau tej liaj tej teb li ntawd. Nyob los tom qab ces Zaub txawm cia li mob mob thiab tau tso sawv daws tseg lawm thiab. Tshuav tus me nyuam me me uas nrog muaj ob niam txiv nyob ua ke. Tom qab los ntawd ces ob niam txiv paub hais tias Zaub tau tag lub neej txoj sia lawm, vim rau qhov thaum lawv muab Zaub coj mus tso pov tseg tag li ntawd, ces ob niam txiv no thiaj xa Zaub tus me nyuam tuaj, thiab thiaj li hais rau cov niam cov txiv, hais rau Zaub niam Zaub txiv hais tias tus me nyuam no yog Zaub tus. Thaum ntawd ces lawv mam nug hais tias ua cas nyob rau ntawm ob niam txiv no. Ob niam txiv ntawd mam li qhia rau lawv hais tias thaum Zaub yug tau Zaub tus me nyuam no, ces Zaub ntshai ntshai Zaub thiaj dag rau nej hais tias tus me nyuam no poob lawm xwb, es Zaub muab rau wb coj los tu lawm. Hnub no Zaub tag lub neej txoj sia lawm, ces wb yuav tsis lees Zaub tus me nyuam thiab, vim thaum Zaub coj tuaj rau wb mas mov noj thiab khaub ncaws tej, Zaub yuav yog tus nrhiav tuaj rau nws xwb. Twb vim yog li ntawd wb thiaj li kam lees thiab tu nws tus me nyuam. Hnub no tsis muaj nws lawm ces wb yuav tsis tu, vim tsam wb hlub tsis tau nws ces nws yuav tu tu siab, thiaj muab tus me nyuam rov qab rau niam tais thiab yawm txiv lawv. Thaum lub sij hawm ntawd tus me nyuam me me xwb tsis tau muaj npe li thiab, ces nws kuj tseem tau ntsib ib lub neej tub ntsoj tub ntsuag uas tu tu lub siab tshaj li. Vim nrog niam tais thiab yawm txiv dab laug lawv nyob, lawv tsis paub thiab lawv tsis hlub yus, vim yus txiv los yeej yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tib yam nkaus li. Yus tsis paub yus tej kwv tej tij es xyov lawv nyob rau rooj teb twg, tsis paub hais tias leej twg thiaj yog yus tej kwv tej tij, tsis muaj leej twg kam lees txais ib tug me nyuam uas lawv tsis paub qhov tseeb. Twb vim yog li ntawd ces tub ntsuag thiaj li rov qab tau txais lub neej uas twb lwj lub siab tsis txawj tag li. Thaum uas tub ntsuag nrog niam tais yawm txiv thiab kwv tij neej tsa lawv nyob li ntawd, ces niam tais yawm txiv thiab kwv tij neej tsa lawv yeej tsis hlub, Lawv tsis pub rau tub ntsuag noj, tsis pub rau tub ntsuag hnav. Tub ntsuag tsis muaj noj tsis muaj hnav, ntshaw ntshaw noj ntshaw ntshaw haus. Pom luag muaj ib yam dab tsi ces nws yuav tsum tau ntshaw ntshaw thiab nyiam nyiam xav laib xav yuav. Twb vim yog li no ces thiaj li ua rau tub ntsuag dhau los ua ib tug neeg tub sab nyob rau hauv lub zos no. Pom lawv muaj ib yam zoo, yog nws nyiam ces nws yuav mus thov ua ntej. Yog tias lawv tsis kam ces nws yuav tub sab thiab nyiag los xwb. Vim nyob rau txheej niam no lawv yeej tib yam nkaus li. Nyob rau tsev neeg uas txom nyem, niam thiab txiv muab tsis tau ya ua me nyuam ntshaw rau me nyuam, ces nws mus pom lwm tus muaj ces nws ntshaw ntshaw kawg, ces nws thiaj li muaj nplooj siab uas xav ua neeg tub sab nyiag. Thaum nws nyiag ib zaug tau, ob zaug tau, ces dhau los ua nws li. Niam thiab txiv tsis hais ces me nyuam thiaj dhau ua tus neeg tub sab mus lawm. Ho nyob li cov neeg nplua nuj muaj nyiaj uas nyob rau tam sim no, yuav tau txhua tsav txhua yam rau li me nyuam lub siab xav, muab tau txhua tsav txhua yam ib yam li me nyuam nyiam me nyuam ntshaw rau me nyuam tag nrho, ces me nyuam thiaj li tsis ua neeg tub sab, pom luag noj pom luag hnav los nws thiaj tsis ntshaw thiab tsis nqhis. Twb vim yog li ntawd ces tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj leej twg yuav muab tau ib yam uas tub ntsuag ntshaw, ib yam uas tub ntsuag nyiam rau tub ntsuag li. Tub ntsuag thiaj dhau los ua ib tug neeg tub sab, pom luag muaj ib yam zoo, nws mus thov luag tsis kam ces nws nyiag. Ces thaum ntawd luag tuaj hais tuaj mus txog rau pem niam tais thiab yawm txiv dab laug lawm. Ces zoo yam li tub ntsuag pheej txob plaub txob ntug li ntawd rau niam tais thiab yawm txiv thiab rau dab laug lawv tas li li ntawd. Tom qab los ntawd ces niam tais thiab yawm txiv dab laug lawv thiaj li txiav txim siab, ces muab tub ntsuag xa tuaj mus nrauj zoov. Thaum ntawd tub ntsuag lub neej ces lwj lwj siab thiab tu tu siab kawg. Nws twb ntshaw ntshaw txhua tsav txhua yam los nws twb tsis tau raws li lub siab ntshaw, tsis tau raws li lub siab xav, los ua cas luag niag ua lub siab dub siab phem ua luaj rau yus. Tub ntsuag nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 8 xyoo xwb, niam tais yawm txiv dab laug lawv thiaj xav hais tias, lawv los kuj tsis paub tseeb hais tias nws puas yuav yog lawv tus me ntxhais nkauj zaub tus me nyuam tib yam nkaus thiab. Twb vim yog li no ces lawv thiaj txiav txim siab uas yuav muab xa tuaj mus pov tseg. Thaum ntawd ces lawv thiaj muab tub ntsuag xa tuaj mus pov rau pem tim qab tsuas, kom tsov thiab hma los muab tom, kom nws tau tuag rau tim qab tsuas, vim rau qhov lawv tsis kam yuav nws lawm. Nws dhau los ua ib tug me nyuam tub sab uas nyob rau hauv lawv lub zos. Lawv tau poob koob poob npe poob nyiaj poob txiaj mus kho thiab mus them tej nuj nqis uas tub ntsuag mus nyiag mus tub sab ntawd. Twb vim yog li no, thaum uas tub ntsuag mus nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd, ces kuj zoo hmoov kawg li thiab txawm muaj ob tug tsov loj heev li, ces los mus pom tub ntsuag uas nyob rau puag tim qab tsuas, ces thiaj los hlub thiab los coj tub ntsuag nrhiav nqaij nrhiav ub nrhiav no coj los rau tub ntsuag noj. Tab sis tub ntsuag muaj 8 xyoo lawm ces tub ntsuag txawj rauv taws thiab tsis tas li xwb, txawj ua hauj lwm, txawj ci nqaij kom siav, txawj nrhiav ub nrhiav no noj, thiab tseem muaj ob tug tsov ntawd los pab tub ntsuag thiab, ces thiaj li ua rau tub ntsuag tsis muaj kev ploj kev tuag, thiab tub ntsuag kuj tsis muaj kev mob kev nkeeg tib yam nkaus li. Tub ntsuag txawm pheej nrog ob tug tsov no nyob, ob tug tsov no mus qhov twg ces tub ntsuag yeej caij rawv saum xub pwg, yam li yog tub ntsuag tus nees nkaus xwb. Ib tug yog tus txiv, ib tug yog tus maum, mas tub ntsuag yeej tsis paub txog hais tias ob tug tsov no yog tsov li thiab, vim thaum ntawd nws tseem yog ib tug me nyuam me thiab mos heev li. Ces nws yeej nrog nkawd mus thiab mus li ntawd, ces nkawd coj nws mus rau qab roob ncig rau qab hav, mus rau qhov txhia qhov chaw, mus nyob rau hav zoov hav tsuag. Nruab hnub ces ncig tej kwj ha, taug tej laj roob, hmo ntuj rov los nrhiav tej qhov chaw kom sov sov pw xwb. Tub ntsuag pw rau ntawm ob tug tsov no lub xub ntiag. Ob tug tsov no tej plaub ntxhov ntxhov thiab ntev ntev kawg, ces sov sov ua rau tub ntsuag kuj tsis nco qab yuav no li cas li thiab. Tom qab los ntawd tub ntsuag loj zus tuaj ces tej me khaub ncaws tej ces txawm khaub hlab zuj zus thiab. Khaub ncaws txawm ntuag tag ces tub ntsuag twb tsis muaj khaub ncaws hnav, nyob rau hav zoov hav tsuag ces txawm tuaj plaub. Thaum uas tub ntsuag tuaj plaub los npog rau tej ncej puab hov caug, tuaj rau tej caj npab, tuaj rau tej hauv siab tej mis ntawd, plaub ces yeej ntev ntws npawg loo xwb npaum nkaus li ib tug hliab ntag. Tab sis tub ntsuag cov plaub mas txawv tshaj li lwm leej lwm tus cov. Tub ntsuag cov plaub ces tuaj zoo yam li plaub tsov, muaj vog daj vog dub vog dawb tib yam nkaus li. Tab sis tub ntsuag ho tsis muaj ko tw. Tub ntsuag txawj hais lus Hmoob thiab kuj nkag siab, tsov quaj tsov nyooj tsov hais li cas los yeej nkag siab li. Twb vim yog li no ces tub ntsuag thiaj dhau mus ua ib tug tub ntsuag tsov. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd, ces ob tug tsov loj no yeej nyiam nyiam tom tsiaj tom nyuj tom twm, tom tej niam txiv pej xeem, tej qoob tej loo, tej tsiaj tej txhu li ntawd. Ces lawv yeej soj ntshw thiab nyas ntshw tua kom tau ob tug tsov no pov tseg xwb. Tab sis txawm lawv yuav tua npaum li twg los yeej tua tsis tau ob tug tsov no li. Tom qab los no txawm muaj ib co kwv tij Hmoob, lawv kuj txawm tuaj zov tau ib tug phaw twm uas yog ob niam txiv tsov ntawd mus muab tus phaw twm no tom. Thaum ntawd ces ob niam txiv tsov no noj tus twm ntawd tsis tag, es nws khiav mus lawm nws tseem yuav rov qab los mus noj dua. Ces thaum ntawd lawv thiaj tau tuaj cuab nta npuj thiab tsis tas li ntawd xwb, tus nta npuj los kuj muaj tshuaj pleev tib si zoo zoo. Thaum ob tug tsov no tshaib plab ces nkawd thiaj li rov qab los noj. Thaum rov los ntawd ces thauj tub ntsuag rau saum nraub qaum thiab. Mas neeg yeej tsis tuaj zov li vim neeg yeej ntshai dab ntshai ntshai tsov, ces ntev ntev mas tuaj suav xwb. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsov lawv los mus txog ntua rau ntawm tus twm tuag ntawd, ua li cas tam sim nrov thij thij ntaj nthaj xwb. Tus maum tsov pw nthi sab tod, tus txiv tsov pw nthi sab tom no. Tub ntsuag ces nkaug nroos rau puag nram lub hauv paus xyoob, ua nws nplooj qhuav mas ya ci nqug. Ob tug tsov ces nti npaum nkaus li yog twb yuav tuag huaj cheej lawm xwb. Thaum tub ntsuag tig kiag mus saib, tus xyoob nta npuj luaj nkaus coj npab teg ntawm tus tsov, tus txiv tsov qhov tsov tshab plaws rau sab tod. Tub ntsuag tig mus saib zoj tus maum twb tuag tib tug me zooj nyoos, tig kiag rov qab los txog tom tus txiv no twb tuag tib tug zooj nyoos. Tub ntsuag chim thiab mob siab heev li. Tub ntsuag thiaj xav tua cov tib neeg kom tuag kom tu noob, pom tsawg tus tib neeg tuaj mus liaj mus teb, ces tub ntsuag yuav muab tua nkaus xwb. Thaum ntawd ces lawv mam li tuaj suav, ua cas mag ob tug tsov loj kawg. Thaum lawv pom mag ob tug tsov loj li no, ces lawv zoo siab heev. Lawv zoo siab thiab lawv mas niam fiv yeem nyuj yeem twm, lawv muab nyuj twm coj mus pauj yeem thiaj tua tau tus tsov no. Thaum ntawd tub ntsuag los mus pom cov kwv tij Hmoob lawv ua cuag ntawd, ces tub ntsuag thiaj li chim chim thiab xav qhov phem qhov zoo sib xyaw pes daws rau cov kwv tij Hmoob no li. Vim rau qhov hais tias lawv tau muab nws niam nws txiv uas yog ob tug tsov no tua lawm. Twb vim yog li ntawd ces tub ntsuag rov qab nyob ib leeg, tsis muaj leej twg yuav nrog nws nyob, mus qhov twg los nws mus nws ib leeg, tab sis tub ntsuag nyob rau hav zoov hav tsuag li ntawd xwb. Tom qab los ntawd ces tub ntsuag thiaj los mus nyob rau puag tom kev tos cov tib neeg uas tuaj mus liaj mus teb, ces tub ntsuag thiaj li muab tom thiab muab coj mus rau puag pem qhov tsua, coj mus kaw thiab coj mus noog qhov tseeb hais tias yog vim li cas lawv ho tua ob tug tsov loj ntawd. Tab sis tub ntsuag yog ib tug neeg txawv tshaj li lwm lwm leej lwm lwm tus, nws tuaj plaub thiab tseem liab qab tib si. Tab sis tub ntsuag kuj muaj nplooj tsawb coj los vam rau ntawm lub duav kom tsis txhob pom yus qhov me khoom qhov me chaw. Thaum ntawd ces tub ntsuag txhom thiab txhom, tab sis tub ntsuag txhom yeej tsis tau cov txiv neej, vim cov txiv neej lawv muaj peev xwm thiab lawv khiav ceev heev. Tub ntsuag ces txhom tau tib cov poj niam xwb. Thaum ntawd ces lawv yeej muab hais ua sab ua suav, nrov ncha ntws mus thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw hais tias muaj ib tug neeg mas yog neeg hav zoov, mas tsis paub hais tias peb tau ua txhaum dab tsi rau nws li, mas nws niaj hnub niaj hnub los mus txhom peb tej poj niam mus liaj mus teb li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ib nyuag ntu ntawd, ces lawv yeej tsis pub poj niam mus liaj mus teb li, vim rau qhov poj niam khiav tsis taus ces tus tub ntsuag tsov no yuav tsum los mus txhom xwb xwb li. Thaum lub sij hawm zoo li no ces cov txiv neej tuaj mus ua liaj ua teb ua tsis tsheej, vim tias tub ntsuag tsov yeej los mus caum tas li thiab los mus muab caum txhom nkaus xwb. Tab sis vim lawv yog txiv neej tib yam nkaus thiab, ces tub ntsuag tsov los yeej ntshai lawv. Tub ntsuag tsov los kuj tsis kam txav ti lawv thiab, vim lawv muaj riam muaj phom muaj hneev, muaj yam uas yuav tua tau tub ntsuag tsov. Ces tub ntsuag tsov thiaj li tsis kam mus ze lawv thiab, ces thiaj li ua rau lawv tsis tuaj yeem uas yuav ntes tau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los kuj tsis tuaj yeem uas yuav txhom thiab ntes tau lawv tib yam nkaus li. Nyob rau puag pem tub ntsuag tsov lub qab tsuas muaj cov poj niam Hmoob thaj tsam li ntawm tsib rau leej, mas tub ntsuag tsov muab coj mus kaw rau hauv plawg ntias. Tub ntsuag tsov kuj txawj mus nrhiav nqaij nrhiav tej yam qab qab coj los rau lawv noj. Nws kuj txawj mus nqa mov lawm puag nram Hmoob tej liaj tej teb, mus caum cov txiv neej Hmoob uas tuaj liaj tuaj teb ua ntim mov ntim su ntawd tuaj. mus nqa tej txhuv uas nyob rau tom lawv tej liaj tej teb coj los mus rau cov niag poj Hmoob ntawd ua noj. Ces cov poj Hmoob no txawm pheej nyob pheej nyob li ntawd, ua li cas nyob los txawm muaj ib hnub muaj ib tug niam tais thiaj li hais lus Hmoob rau tus neeg txawv ntawd hais tias, Koj yog leej twg ua cas koj siab phem ua luaj li? Koj yuav muab peb cov poj niam Hmoob ntes coj los mus kaw coob tag npaum li no. Tub ntsuag yeej paub lus Hmoob thiab ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Kuv yog leej twg los tsis paub, hnub no nej muab kuv niam kuv txiv tua tuag lawm. Nej muab tus neeg uas muaj txoj nuj nqis tshaj plaws rau kuv tua pov tseg. Yog li ntawd hnub no kuv yuav txhom nej ib tug zuj zus coj los kaw qhov no, noog hais tias yog kuv tau ua txhaum dab tsi rau nej, es nej thiaj yuav muab tus neeg muaj nuj nqis ntawm kuv tua pov tseg lawm. Thaum ntawd ces lawv yeej tsis pom qab yuav teb lo twg li. Nyob los ces txawm muaj ib hnub ces tub ntsuag kuj mus ntes tau ib tug me nyuam ntxhais uas hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 mus rau 16 xyoo tab tom yog hluas nkauj. Thaum tub ntsuag muab nws nqa los ntawd ces tub ntsuag kuj tau chwv thiab xam phaj tau nws cov nqaij mos mos thiab dawb heev li. Tsis tas li ntawd xwb ces tub ntsuag coj nws coj los tso zoo zoo, ces nws txawm cia li tsaus muag lawm. Tub ntsuag thiaj muab nws hle ris tsho seb nws puas zoo ib yam li tub ntsuag. Thaum tub ntsuag muab nws hle ris tsho li ntawd ces tub ntsuag maj mam kov nws qhov txhia qhov chaw hais tias ua cas txawv ua luaj li. Thaum zoo li no ces ua rau tub ntsuag txawm cia li muaj txoj kev xav thiab nyiam tus hluas nkauj no. Ces tub ntsuag thiaj tsis muab tus hluas nkauj no kaw. Tub ntsuag hais lus rau tus hluas nkauj no, tus hluas nkauj no los kuj hais lus rau tub ntsuag thiab. Thaum tus hluas nkauj no thiab tub ntsuag nkawd sib tham sib tham li no, ces nws thiaj li thov tub ntsuag kom tub ntsuag tso nws rov qab los mus tsev. Ces thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau txiav txim siab tso tus hluas nkauj no rov qab los tsev. Tub ntsuag hais tias kom tus hluas nkauj no yuav tsum rov qab tuaj mus ntsib tub ntsuag xwb xwb. Tus hluas nkauj no paub hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg zoo lawm, ces nws thiaj li rov qab los tsev, los mus nqa mov nqa zaub nqa txhuv tuaj mus rau cov niam tais ntawd noj. Nws xav kom tub ntsuag tso cov niam tais no, tab sis tub ntsuag tsis kam tso, vim tub ntsuag xav paub hais tias ua cas lawv ho tuaj tua tus tib neeg uas muaj nuj nqis rau tub ntsuag. Tab sis lawv kuj tsis paub hais tias tus tib neeg muaj nuj nqis rau tub ntsuag ntawd nws yog leej twg li thiab. Twb vim yog li ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj no nws los kuj txawm cia li los laim thiab nyiam tub ntsuag lawm. Ces thaum nws rov qab los tsev lawm los, nws thiaj li tseem rov qab los mus nyiag tau txhuv, tau mov, tau zaub, nqa tuaj mus rau cov niam tais poj Hmoob no noj dua. Thaum zoo li ntawd txawm muaj ib hnub nws thiaj tau qhia rau nws niam nws txiv hais tias, tus neeg uas ntes ntes lawv cov niam txiv pej xeem, cov niam tais poj niam coj mus kaw ntawd twb ntes tus hluas nkauj no tib yam nkaus thiab. Twb coj tus hluas nkauj no coj mus kaw thiab, tab sis tus hluas nkauj nws yog ib tug neeg zoo, thiab tus neeg ntawd los kuj yog ib tug neeg zoo. Nws coj lawv coj mus kaw li ntawd los nws kuj nrhiav tau qab qab coj los rau lawv noj thiab. Thaum niam thiab txiv paub li ntawd ces thiaj li mus hais rau kwv rau tij neeg zej zog. Ces lawv thiaj li maj mam soj qab taug tus ntxhais no qab tuaj mus txog rau pem tim qab tsuas. Thaum ntawd lawv mam li tuaj pom ua li cas yog tub ntsuag tsov thiab tus ntxhais hluas nkauj no sib tham ua ke, tab sis nyob rau tom ntej kuj muaj ib lub nkuaj ntoo mas kaw ib co poj niam Hmoob coob coob zaum pawg lug rau hauv xwb. Tus quaj los quaj, tus nyiav los nyiav, twb muaj tib si. Tus yuav hais li cas los yeej muaj tag nrho. Thaum ntawd cov kwv tij Hmoob mam li tuaj vij tag nrho lub qab tsuas, lub qhov tsua no. Thaum ntawd tub ntsuag tsov ntsia kiag tus hluas nkauj no nruj nruj. Ces tub ntsuag tsov yuav muab tus hluas nkauj no tua xwb. Ces tus hluas nkauj thiaj tias, kuv tsis tau coj lawv tuaj, kuv tsis paub hais tias ua cas lawv ho pom thaj chaw ntawm no thiab. Tub ntsuag tsov chim heev li. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, kuv xav paub hais tias ua cas nej ho muab tus neeg uas muaj dej siab thiab tus neeg uas nws hlub kuv, tus neeg pab kuv tua pov tseg lawm. Thaum ntawd lawv mam noog zoo zoo hais tias yog vim li cas tus neeg uas tub ntsuag hais li ntawd lawv tsis tau tua, thiab lawv tsis tau tua ib tug neeg qhov twg pov tseg li. Tub ntsuag mam li piav ib tog zuj zus rau lawv mloog tag, ces lawv mam li paub hais tias yog ob tug tsov loj loj ntawd. Thaum ntawd lawv thiaj noog hais tias tub ntsuag thiab ob tug tsov ntawd yog dab tsi tiag. Tub ntsuag mam li piav hais tias puag thaum ub, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob ib yam li nej thiab. Kuv yeej nyob puag hauv zos ib yam li nej, tab sis kuv tsis paub hais tias yog vim li cas lawv cia li muab kuv xa tuaj mus nyob rau hav zoov. Tsuas yog muaj ob tug ntawd xwb los pab kuv nrhiav zaub nrhiav mov rau kuv noj, nrhiav nqaij, thiab pab kuv dim kev phom sij los ntau yam kawg li. Twb vim yog li ntawd, ces kuv thiaj li xav kom kuv paub qhov tseeb hais tias yog cas nej ho muab nkawd tua. Thaum ntawd lawv thiaj li qhia qhov tseeb tag rau tub ntsuag tsov. Ces tub ntsuag tsov thov thov lawv thiab lawv thiaj li tsis tua tub ntsuag tsov. Lawv kuj tso thiab coj tub ntsuag tsov rov qab los nyob rau hauv zos dua. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsov thiab tus hluas nkauj no kuj txawm cia li sib sau los ua ib cuab ib yig lawm. Lub sij hawm no ces tub ntsuag tsov lub koob lub npe kuj nrov ncha mus qhov txhia chaw hais tias nws yog ib tug neeg uas mus nrog tsov nyob tau ntau lub xyoo. Nws mus thaum nws muaj hnub nyoog 8 xyoo, tab sis thaum nws rov qab los yog ib tug hluas nraug uas twb tiav hluas nraug thiab muaj lub dag zog loj yam li ib tug tsov, tseem muaj nplooj siab dawb uas hlub tau niam txiv pej xeem, hlub tau zam txim tau rau txhua leej txhua tus, muab tau txoj kev ncaj ncees rau coob leej coob tus tib yam nkaus thiab muaj lub siab dawb paug uas pab coob leej coob tus. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsov kuj tseem tau lub npe hu ua tub ntsuag tsov no xwb, vim nws yeej ib txwm tsis muaj npe lawm ces nws yuav nws lub npe no xwb. Thaum ntawd los ces lawv txawm cia li muab zwm ua ib txoj me dab neeg uas muab tham thiab muab piav. Thaum tub ntsuag tsov piav tag tub ntsuag tsov lub neej rau lawv mloog tag lawm, ces lawv thiaj to taub thiab nkag siab hais tias tub ntsuag tsov yog tus tub ntsuag uas yog tub ntxawg ntawd tus tub. Tab sis mas nws tau tag lub neej txoj sia mus lawm, thiaj li tau tseg tub ntsuag tsov nyob nrog niam tais thiab dab laug lawv xwb. Tab sis niam tais dab laug lawv siab phem siab tsis zoo, lawv muab nws xa tuaj mus pov thiab nrauj zoo rau puag tim hav zoov, es nws thiaj li mus nrog tsov nyob, nyob nyob coom theem loj li ntawd. Raws li lawv qhov uas lawv xav ib txhia, lawv kuj hais tias tej zaum ob tug tsov ntawd nws yuav yog tub ntsuag uas yog tub ntxawg ntawd, thiab tsis tas li ntawd xwb nws yuav yog tub ntsuag tsov niam thiab txiv tiag tiag. Tab sis ntshe nkawd dhau mus ob tug tsov lawm xwb, es nkawd thiaj hlub hlub tub ntsuag thiab tsis ua li cas rau tub ntsuag tsov. Ho ib txhia kuj xav hais tias tej zaum kuj tsis yog, tej zaum nkawd kuj yog ob tug tsov loj thiab xwb. Tab sis qhov no tsis muaj leej twg yuav paub txog hais tias yuav yog thiab tsis yog li. Tiam sis qhov lawv paub tau ces hais tias tub ntsuag tsov, nws txiv los kuj yog tub ntsuag uas yog tub ntxawg thiab, nws niam ces yog Paj Zaub. Twb vim yog li ntawd ces lawv thiaj muab tham ua ntu zus los li. Es yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus, nyob li txoj no lawv muab tham xaus tso tseg li no thiab xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm caij nyoog uas nej tseem ua lub siab ntuj ntev mloog mloog puag thaum pib tuaj mus txog ntua rau thaum xaus no thiab. Txawm tias txoj no yog ib txoj luv luv xwb los ib txoj no kuj muaj lub ntsiab lus tau mus tob thiab tu siab kawg li. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav soj qab thiab tos mloog txuas ntxiv nyob li lwm txoj dab neeg tu siab tom ntej no thiab. Yog li ntawd hnub no peb los sib ntsib li no thiab xwb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.